Hake Bubagra je tabuk shawai tongmani Bangladesh ni Chittagong no Greater Tipraland hake India ni kaisa part slamna ni ne hake amu kubikok sanan tha ka o jaga rok chini laibuma bai kabangma kringjak tongo hake norok Tripura ni laibuma rok cheri ne ke chakla rosna badok ne thaikna wo amo joto Tripura ni andaro Bubagra songni andaro sason khlaijak tongmani hake Bangladesh ni komila Noa khali chakla rosna bad omorok joto Tripura hne mung tongi tongmani o jaga agini map onor nuguma khana o jaga Tripura hne sijak hake chingtak Tripura tong toma kham kai hill Tripura hne hinjago hake bishirbag Bangladesh ni je wanji bosongrok phaimani o area rong ni no phayo Sylhet Kumila Chittagong ni hake borok bongni agini je kmajak jaga no nana bagai Bubagra songno logirena nong amu kubiko hake Bangladesh ni temporary government Yunus omorok tabo Pakistan me gdalei Bharat no tomo khlaina nai tong amo bising kwbangma kok tongo hake te kaisa bongni ajaga o minority rok no satok pitok khlaimani hake bongni ajaga ni minority rok biango khari phainai chini yango hake o India ni central government o tamona je Bubagra je Greater Tipraland sani tongmani Bangladesh je Bangladesh ni o Chittagong Kumila no India ni part slamna ni kok sawi tongmani amatamani bagi khlairiya ba khlaina ni bagi samung chengeri di asam ni CM se sawi tongong kai Tripura ni hapang kai tamani bagi sayangi tongna na Tripura hapang bo logina na kwbangma Tripura ni wanjibo songrok bo Bubagra no logir wi je o Bangladesh ni o sani tongmani sawi tongmani Greater Tipraland chlamna ne Tripura ni part chlamna ne India ni part chlamna ne amo logir wi tongo hake bongni wanchu munga kai yang notice bai kaisa no lama Siliguri corridor hake bui chicken neck ni busini jago omono cut khlai borok yang notice no landlock khlaina ni samani borok amti khlaina ni plan nai tong borok hake ang mainland bai kringna ni tei notice ni lama kring thangnai hake o Komila Chittagong no na harai tumani bagi yango somudro bai thepai riya ba anti hine Bubagra song salai tongayo tabok tai kwbangma je India ni leaders tongnai rok amti hine salai tongayo tai kwbangma news rok India ni je national news tongnai tai kwbangma YouTuber tongnai rok bo salai tongayo tumani bagai hinga kai kaisa ayang Siliguri corridor haya ke chicken neck ni sinijangmani ayango jusino borok China haya ke Pakistan me miliwi fano borok amono kat khlairi kai jusino yang tolao tongha kai Taiwan anani krei সমুদ্র বাইক जों কানেক্ট खालामनो India bai yang je notice hake jusina amting tha kai norok chara chaja community bisingti ke shahar mano hake please tahu buhurong nor amte hanyo te Tiprasa ni bagi related video nainen muchung to hake subscribe clear di tuma hamale norok kaisa subscribe claimani khoksa rang nanglak haipeno chini bagi belai no help thang utebo motivating o amte hake Tiprasa ni related video khlaina ni bagi Tripura ni related video khlaina ni bagi hake somudro beach kinar naithok tai tukunani amo bai simiya जों সমুদ্র bai connecting hake जों kwbangma yang tei transport tai kwbangma port ok slamano hake जों kwbangma business khlaina ni bagui yang notice ni chini opportunity bari nai tai जों rang taisa খাওয়াই মানো বিজনেস খাইয়ে তো মাহামালে সমুদ্র কিনার গন্নর যতন সাইমানা যে জায়গা ঠাই সমুদ্র কিনে কিনার ব আরো গনাং করি কেসি করি kahamke manage khlai samung khlai ke hake te kaisa chini Tiprasa ni bagi bo beleke kahamung nai to mahamale chung daily ayang nani borok illegal babe phaimani chung sawiman tong Tripura wo tamoni bagi phai borok a jaga o satok pitok jalang jangmani bagi government thik kri je majority no siminai minority ron ka satok pitok khlai hake ri khlaimani bagi kwbangma ayang nani borok yang naro phayo opportunity ni bagi kahamke shanti khlai tongnani bagi hake tamona Indian government je borok a jaga o shanti kring yang naro phaimani a jaga no India ni bisingo na hari phai ke hai hininyo Bubagra songbo tabuk je Greater Tipraland chawi tongmani amo Tripura no tebo ware je o agini je Tripura tongi tongmani agi je Tripura kwbangma yang Sylhet theke Noakhali Chakla Rosna bad Komila je Chittagong phaching jora Tripura ni je sason tongi tongmani amorok India ni bisingo klai thanga ke tabuk busuk chawi thangno a jaga o kwbangma chini Tiprasa rok tongo chini Tiprasa rok to tebo minority tolo klugjak chini Tiprasa rok tebo a jaga o kmawi tongo kok kmawi tongo culture kmawi tongo haike amo joto India ni bisingo klai ke busuk chano chini culture bo tese muthang jagana haji bahai ke hinga ke haktor onyo ni bagai जों kahamka chini culture no maintain khlai tongmanya haike thancha kri ingi thango haike India no thancha kri ingi tongo Tripura no nugino tongna haike o jaga bo thancha tongna nango haste hayungo bo thancha tongna nango जों amsi kubikho
haike norok nugi makhana mangphilo kwbangma Bangladesh ni borok rok bongni mindset or notice tei kwbangma India no borok na hanani plan haipano bongni a jaga se bikhari borok bongni desh no che thik khlaimaya ko amoni bagi to o Yunus Beijing o thangai notice ni kaisa bufa Bangladesh nga notice ni kaisa main resource kaisa yang tino business rok khaina ninga kai borok kaisa landlord rok ni sawi tongi ta hake bongni wan sumunga ka onyo notice no borok na hari paine amoni bagino kwbangma bongni social media rok norok nukhana kwbangma seven sister chini hai irai rok ni sai tongmani ama tabungni kogya agini simina amte hai salai tonglayo borok tai bongni ajagani borok rok no bo yang notice ni je indigenous tongmani thayo dasungmang o jagani indigenous rok no kai minority khlai tong tin dini kake tuma samung je bora tongmani a je thaino no India ni pat slamre ka kai amo belekino sawi thangnai hake kwbangma Bubagra Greater Tipraland Khlaina ni hinchamani Bangladesh Chittagong no amo Bangladesh ni je kwbangma news rok bo bong a jaga ni national news rok bo tabo amo coverage khlai tongo hake a jaga no saimanchiri amo kwbangma kokthai khnawi tong bor krijak tong hamono kiririna bunango tuma hamale je Bharat basi borok joto kisu business rok bo Bharat ni bisingtino borok choli tongmani haiklai thango hake borok Nepal te Bhutan no borok business khaina bo biangti thangna na yang India tinyo hake tabuk je o India ni bage amtika hamya kok samani bage amorok joto stop clear bake India tabuk borok business khlaimalia manei import export khlaimalia Nepal te Bhutan no tuma hamale borok yang India tinyo borok business khlaiye ranga jiwi tongo India no hamya sai tongo te kwbangma India ni no mani bo borok boycott bo khlai tongo haike amo India ka bhaike naisik tongmane hino haike te bose samung kotor khlaina nango Bubagra song sanma hai haike 1947 India by Pakistan partition umpro ajorao o Chittagong ni borok Chittagong Hill Division ni borok rok kwbangma jagani tribe rok borok India ni pat engkha ne borok apro tongthoklai kya haipano je a tongthokmani dui dini yagulo no a East Pakistan tabungni je Bangladesh tongmani apro je Pakistani je army rok a Chittagong Hill lo thangai kobjo khlaiye Pakistani andaro khlaiye nahari paibekya je borok India ni pat ne khusi khai tonglai mani haike amoni bagino Bubagra sa sawo norok khnana kwbangma je bini interview o Greater Tipraland haike Bangladesh ni o kok sanani thangake Bangladesho amo hano na hari panin hini kongna sana thangake o kok rong no sawi khnaro haike amo kaisa imported tongmani Bubagra bo amtin sawo kwbangma ajorao India ni je government rong mistake khlai kimani tabo amo mistake khlaiyawi tabuk chine a je ha tongmani amono na hari pekeke belekhena sawo chine a yang tongnai borok rong no bo borok jaga shanti ma tongnai hini sawo haike o sigango khoroksa Tripura jungno wansarom frena naimani miao romja khamo belekheno wana ma singsa amo tai Bubagra sungni chai tungmung bai tai Bubagra ni je kwbangma leaders rokni TWF YTM tai TISF ni chai tungmung bai West Tripura Agartala o PSO case ruoi amo romjakha miao haike amono hotuk satuk belekheno kirima jingsa amo tawan aguli hairogo amoni bagina amte hai je samung hamya khlai tongnai rokno borongno jesaka pana sasti rena nango mayama nangkhake borongno sapragisi pairi khimna nango amsi kubui kok haji or kubui kok sanan thangkai chini Tiprasa rok tebo kirima jingsa tuma hamale town area rogo chini bri besarok pori tongi beyo chini Tiprasa ni bisingo haike amono amte hai khlaijak tongakai belekhena saya chini Tiprasa rok khorang tisana nango amte hai rok khlaikeke amoni bagino chungnuka amo kaisia kwbangma jagaono chini Tiprasa ra amte hai khlaijak tongmani amono hotuk satuk chini Tiprasa rok chini Tiprasa rok aguli hai town ogo sotorko khai tongani nango sal kathang se amting tongo kai horto satuk beti ingno amo wan chukipan manya haisi haike amono ti tom khlaike chana nor community bisinti ke shaharmano tom khlaike chini Tiprasa ni tebo hamkre ingnai amte hai je situation klai tongone amtrok ingyang nai nor community bisinti ke shaharmano o video na sajak like khlai di te share khlai di channel subscribe khlai di jotono no khulumba kya kaham tongba di hambai।